Prépar lé zafèr pou koup lo bondié. Kosa ou fé la ? Non, pas in pé, lo ti kouto. Pas in pé lo kouto. Ouais, bonjour Christelle, koman sa va ? Ben, sa va, sa va. Lé bien ? Oui. Ou lé an form ? Moin lé an form, toujour an form. É zordi sé in nouvèl émision ankor, la kuizine sur Kanal Austral. Hein ? É zordi, kosa sa kuizine anou ? É zordi nou sa fé in poulé fimé o gro piman. Alor, hein ? Lo poulé fimé, lé la, lo gro piman, lé la. Avèk dé ti tomat, dé ti morso zinzanm. Zinzanm, zoignon, lay, hein, konm dabitid, hein. É avèk in pé lo grin osi. Ouais, in ti pé lo grin a koté. Voilà. Bon, konm nou lé pa nonbré se soir, donk sa pa fé in ta manzé. Bah oui, pa de gaspiyaz, hein. Ouais. Alé, sé bon, nou sava. Ah, nou sava. Ay, mèrd. Poukoi lo volay lé amaré konmsa ? Non, ou koné poukoi li lé amaré, pou pi li sap, parske si ou amar pa li, mèm li la fini koman, li sap li. Ah, li sap ? Li kour. É li pran sé zanm a son kou. Ah ben oui, an mèm tan. Bah oui. Poulé fimé i shanj in pé, hein ? Ah, toultan kari volay, kari volay, mé poulé fimé, sé, non ? Oui, lé méyèr. Pétèt an plis, koman la viann lé tann la. Non, hein, moun pi bezoin fé kui, li manz ali, hein. Bah, li lé déza fimé, donk lojiksman, li lé déza plis ou moin kui. Fo oir si lo gou lé bon. La, ou koup ali par morso. Ouais. É apré, konmsa, ou koné, ou fé kui ali, ou fé bien frit ali. Voilà, fé pa tro pti parske sa i kraz, hein. Ouais. Donk, fé atansion konmsa. Sa, voilà. Voilà. Ti kouto la i koup bien. Ti kouto la i koup bien. É sé la konm i di sa, i koup pa. Koup. Non, mé sa sé lo rin, ouais. Lé in pé pli dir. Sé lo rin. Bah oui. Lo rin lé dir. Lo rin lé dir, sa. Li kas lo rin. Kas lo rin. Li lavé été kasé. Non, lété in pé flou, la, ou voi pa bien la viann. La, mintnan, nou voi ali bien, la, gard sa. Aranz ali, la. Ben, la, fo aranz ali. Sé zoli, hein, gayar. Hein ? Sé in zoli bout la viann, sa. Oui, zoli. Alor, la, la fine nétoy in ti pé, va lav lo gro piman avèk lo tomat. Vas-y. É la, apré, ou koup lo gro piman konmsa, oh. Voilà. É poukoi fo koup an bié toultan, tout zafèr ? Sé mi yèm kan lé bié. Ou fé kan lé bié ? Mi yèm kan lé bié. Ou yèm pa kan lé droit. Fo li tort. Christelle, arèt, ouais, bon. Alé, koup ali tort, alé. Alor, bien la, ou tir pa lo grin. Non, ben, apré la. I fo li néna in ti gou kan mèm, sinon sa li pa rien poivron, non ? Si ou pran in piman konmsa, ou tir lé grin dedan, mé sa sèr rien, ou pran in gro piman. Ah, parske kan ou fé in gro piman o bèf, sa la, fo lo ti grin dedan pou èt bon. Ben oui, fo in ti gou piman la. Ou fé mèm in por gro piman, fo néna grin dedan, donk, ou tir, apré, si in marmay i manz pa. Oui, apré, mé li lé pa for, lé bann grin la pa tro for, sa. Mi fé a koté marmay. Mi di pa zot, hein. Ou mèt lo gro piman bien mi. Ouais. Ou koné ke, ba, ou gingn tir in pé avan. Non, la, konm Christelle lé la, nou fé frit in ti bout pou li. Ouais. Non, pa tro manzé, frit plito, li. Fé in ti bout la viann a koté pou li. Ouais. Parske lé zanfan la, lé délika osi, sa. Si, ouais. Sé parèy lo moman. Ah oui, pou manzé, sa, ti manz. Ba oui, sé pa di manzé ke nou manz, oui. Ba oui. Alor, proshèn étap, koup tomat. Tomat. Sé pa bonpé tomat, hein ? Oui, in ti pé. Pou gingn in pé la koulèr, pou gingn in pé lo gou osi, non ? Lo gou. Lo gou ? Lo gou, la koulèr. La koulèr i donn in ti pé osi, non ? Ouais. Sé koi, tomat, sé zis pli zoli, hein, alor. Ou koup ali an ti karé koman, la ? Ou koup ali. Ou koup pa, koman i koup tomat ? Donk voilà, si zot i vé dé téknik de koupaz de tomat, voilà. Moin, mi koup koman ? Koup an gro. Ouais, la, ou koup ali droit oubien ou koup ali an bié ? An bié, ouais. Tout zafèr an bié, mèm, konmsa. An bié, ouais. Tout zafèr an bié, mèm. Pétèt i vé dir in trik, hein, mi koné pa. Sa i koup tomat ? Fo mèt tro tomat, sé sa. Si na tro tomat, i fé koi ? I fé tro dolo ? I fé dolo, i fé dolo. Ah, é ke fé dolo, lé pa bon. Ah. Donk, fo lès ali tro lontan pou kui. Ouais. Tout sèlman, la, néna, i kui lé zépis, apré, la, néna. Oui, voilà. La, nou sa mont sa. Voilà, in pé lay. In pé lay pou li. La. Zinzanm. É ou mélanz tout avèk lo moudé. Sa kraz in pilon, hein. In pilon méyèr. In pilon, té la pou kontan fé, non ? Ah oui, itiliz ali, rogard sa koman i zoli. Donk la, fo koup lo ti bout zinzanm mélanzé avèk lay. É la, ou pil ali. Mèt in ti pé de sèl, pou bien krazé. Razout in ti pé de sèl dedan, la. Bien krazé, ouais. Donk, ou dira konmsa ke zépis, sa pa bezoin alé tro fin. Fo pa alé tro fin. Non. Sa va rès, hein. Ouais. La, i fo zis épilé in ti pé konmsa, li rann bien partou dan la viann. Oui. Mé sinon, sa, apré, pa bezoin plis ke sa. Donk ladan, nou lé la. Alé, néna zoignon a volé. Non, la, lay. Ou volé. Mèm, mèt in pé mon bra dedan. Donk, la, lay, zinzanm é in pé de sèl. Ouais. Sé gro sèl, non ? Hein ? Gro sèl. É gro sèl. Gro sèl lé méyèr, pli fasil. Oblizé. Ou sava mèt sèl fin dedan, ke fé ? Non, mé sèl fin, sé bon. Apré, sa dépan la kantité manzé ou néna pou kui. Parske apré, sèl fin la, si ou la pa konèt itiliz ali la. Ou la mèt itiliz gro sèl, sèl fin, sèl fin, si ou la mal itiliz ali, manzé salé, hein. É vo mié ke tro plat ke tro salé, hein. Ah oui, pou fé lé plat, apré, si pou razout de sèl, razout. Ou razout de sèl apré a koté, ou sinon manz in ti piman a koté. Tout à fait, razout de sèl. Ouais, fo pa dir tro krazé. Donk, nou fé... La, sa y est. Li rant andan. Nou lès konmsa, ouais. Donk, sa lé bon. Sa lé bon, sa lé bon, sa lé bon. In ti pé zoignon. Donk la, in ti pé zoignon. Konbien zoignon sa mèt la ? Tout la. Tout la ? Oui. Sa, sé in ot teknik ankor, sa, la. Ankor. Bin, ma koni la teknik Calix. Oui. Li koup tout d'in kou. Non, mé li tir tro, li pèrd. Ah oui, pa de gaspiyaz, hein, nou la bezoin in pé kan mèm sa. Té, la, koman i sava si li tir tout la, bin, pi, la, lé gars, koman i fé ? Zoignon i kout shèr, hein ? Dio. Pa de gaspiyaz, hein, ramas le maximum ke ou pé. Non, sa va, pèrd pa rien, koi. Ouais, le ti kuiyèr i anlèv lay, zinzanm é le sèl. Sa va mont in ti pé mèm, apré, nou va voir. Apré, nou va voir si le dozaz lé bon. Ouais. Voilà. Tout lé avèk, konmsa, lé sir, lé trankil. Lé a koté. Voilà. An plis, ti plato, néna in zoli koulèr, sa, non ? Hein ? Néna in zoli koulèr, hein ? Alor la, ou refé in ti pé lay avèk zinzanm pou le grin. Ouais, oui, dakor. Donk, lay, zinzanm, de sèl, parèy. Ok, hein, sa mèt sa va. Ouais. Le grin lé pré, lé zépis lé pré, le ti poulé lé pré. É la, nou fini lé zépis pou le grin. Donk, parèy, hein, lay, zinzanm. Ah, mé la, sé bon pou krazé pli vit. Mé la volé kan mèm. Oui ? Bin, lay. Ah, ok. Non, la, sé pa le volay i kour, la, sé le lay i kour. Sé le lay, koi. Bon, le lay lé bon. Lé bon, lé pré. Voilà. La, nou alim do fas. Alé. Sé in teknik, sa, i fo trouvé koman i marsh, sa. Voilà, donk la, la fine alimé, la ti véyèz lé alimé, nou atann in ti linstan é apré, nou alim le fé. Voilà. La, lé bon. La, le fé lé lansé. Bon. Le fé lé délansé. La, nou atann ke marmit i shof in pé, hein. Le fé lé déanshé. Le fé lé koi ? Déanshé ? Déanshé. É sa, le fé koi, sa dans koi, la ? Je sais pas. Hein ? Mi koné ke le marmit i shant, mé mi koné pa ke le fé té i dans. Il y a des nouvelles expressions maintenant ici, hein. Donc, son ti poulé fimé, lé pré, lé la. Lé zépis, tout lé la. Mé ankor zis pou trouv in bon kuiyèr, apré lé bon, lé paré. Donk la, la, ou mèt de luil dedan, ou atann zis ke li shof bien. Konmsa, le marmit i shant. Apré, le fé va dansé. Li komans dansé kan sa. Le fé komans dansé, dayèr. Alor, koman ou koné si le fé lé asé sho ou pa ? La, bien morso la viann dedan. Sa va, sa va. Bon. La, ou lé sir ke le fé lé sho. Fo pa tro rès a koté, non ? Non, mé sa i tourn osi. Ah oui, la, de luil, sa i tourn kan mèm, hein. Sa i tourn, oui. Voilà, pandan ke la viann i frit in pé, ou razout in pé poiv. Ah, sa va. I shanj pa kékshoz si ou mèt poiv tout suit ou mèt poiv apré ? Ah, ben, ben, ben. Bah, tout suit. Konmsa, apré, lé trankil, la fini. Alor la, la viann la bien rouzi. Ankor ? Èl i komans koman, la ? Ah, parske la promièr parti té fine lansé, la. Ah, lé bon. Sa koman lé bien zoli, la. Ti poulé fimé la sra pa mal ditou, hein. Ti poulé fimé la sra pa mal ditou, hein. Oui, sa sra fini. Oui. La, ou fé revnir tout la viann avèk. Lé dé, alor, Nou fé an dé parti, in. Ouais. Parske sinon sa la parti la plas de marmit. Parske an pla. Ba oui. Atann, ti pé... Na dé ti volay ladan, in ? Ouais, mé oui, ti va pa, mé va sèrv demoun. Non, sa va, mi pans nou la asé la. Non, sa fé manzé. Nou va partazé. Nou manz pa, ouais. In ? Ou lès pou lézot ? Ah, lès pou lézot. Ah, ou lès tro zénéré la, pa posib. Ah, moin, mi sui touzour zénéré. Ah. Mi sui touzour pou la pé. La pé, le partaz. La pé, le partaz, konm di, in, in ti bonzour, in ti big up à le père de Sainte-Suzanne, hein. Père Clovis. Père Clovis. Ouais. Bravo, ce que tu fais, ça. Super, mon père. Donk, si zot i vé alé la mès in ti pé Sainte-Suzanne pou voir in pé koman le père i prèsh, ba, zot i ézit pa, in. Le dimansh, tout lé la. Ba, tout la semèn, an vré, in. Li fé la mès vréman konm lontan, in. Donk, tout la semèn, gran matin, 6 èr. Alor, sa zèt de luil, la. Alé. La, nou komans pou le grin, la. Ouais. Donk, ou mélanz dirèk lé zoignon avèk lay. Oui, sé sa. É zinzanm osi, sa, dedan, la. Ouais. Avèk in pé gro sèl. Ouais, voilà. Donk, sa, sé pou le grin. Lé zariko blan. Sa fé in ti marmit, non ? In ? Sa, sé dé ti marmit. Ba oui. Ouais, mèt in ti pé lé fèy. Mèt pa li an bouké. Ah, sa i pran apré, sa i rant dan la gorz demoun, sa, oui. Bann ti fèy la, i tring pa. Lé bann ti fèy i tring pa. Bin, fo fé lé fèy ali, trankilman. Pa bezoin bien sho, in. Fo donn in ti pé le gou. Alor, mélanz bien, sé kui. Sé koi ke mani i tap desi marmit ? Sa fé plézir. Dékal, mèt in ti pé sa avèk, in. Non, mé la, doi avoir in signifikasion, sa. Poukoi demoun i fé sa ? In ? Doi avoir in signifikasion. Sé sa. Pou tap kuiyèr si marmit. Ba, doi avoir la pa fini. Mi sé pa. Sa pou di, bientô sa pas a tab, la. Ah ouais, mé koman kri demoun konmsa, ou tap kuiyèr. Dé pou kontinué. Bin la, fo nou koné lam sharitab, la, koman nou fé ? Ah, pa pèrsone. Pa grav. Pèrsone i koz pa. Pa grav. Sa fé nou mèm, pa grav. In ? Lé pré. La, le grin dedan dirèk. La ou antann li shanté la. Ouais. San bien, le kasé, in. In ti pé dolo. É apré, le grin lé rapid, in. Koi, apré, mèt in ti pé sa pran dedan. Zis pou la koulèr. Parske lé zariko blan lé tro blan. Tro blan. Donk, du kou, fo fé in ti pé zariko blan zone. Pa zone, mé sanz in ti pé. In ti pé. Sanz, oui. Donn in ti pé le gou, donn la koulèr. Oui. Konmsa, li lé moelleux kan manz ali. É la, ou lès ali kui trankil. Donk, la fami, sé la fami, sa pa le gou. Sa pou le volay. Donk la, nou na ankor in ti pé le ti gou, le ti ji la. Bin, sé pa le... Voilà. Bon, nou na in ti piman avèk tomat dedan. Sé pa grav, sé bon mélanz. Donk, zoignon, lay, donk, ti mélanz lay, zinzanm avèk gro sèl. Nou mèt in ti pé sa, bin. É la, nou mèt in ti pé dolo. In ti pé dolo. In ti pé safran. Konmsa, li lé bien, bien zone. É apré, ou razout tomat. Ah, atansion, tout sak la arivé, pa dedan. Alor, du kou, ou sépar, ou tir la viann avan, ou fé le ti sos, é apré, ou razout le viann desi. Voilà. É apré, ou touy ali. Sa téknik, sa. Sa téknik ? Téknik sélibatèr. Téknik sélibatèr ? Ouais. Ah bon, ou koné pa sa, moin ? Sé pa sélibatèr. La, sa fé tout lé késtion, bien, toi. Ah. Sé pa kan. Sé pa kan, mé pa grav. Na trouv in tan. Tomat konm la, di, in. Tomat lé dir, donk sé pou sa ou razout in ti pé dolo, konmsa i rokui ali in pé. Bin, ah, ou sa romèt de fé partou, la. É la, ou kraz ali bien, konmsa i gingn in bon ti sos, in bon ti ji. É mé isi, ou mèt in ti pé de sèl dedan. Ah, razout in pé de sèl kan mèm, non ? Ba oui. Parske de sèl lété ke dan lay. Ah, sé sa. Gro sèl mèm. La, ou razout le poulé desi. Ou va romélanz bien dan le sos. An fèt, sé in kari normal, in ? Oui, mé apré, moin, mi fé a ma manièr. Oui, bin, shakinn na son manièr. Voilà. Le ka ou fé plis konm la manièr poison. Sétadir, ou fé lo sos é apré ou mèt lo viann dési. Mé si lo viann la fine frit. Mé si ou mèt ali dirèkteman dedan, anfin, ou mèt lo bann zépis ofir é a mezir, na pa mèm gou. Oui, mé apré, fo mèt in bonpé dolo pou zépis kui, sa la. Ah. Tandi ke la, ou pa bezoin mèt in ta d'afèr, tout lé kui. Donk la, ou lé sir, konmsa, lé bien kui, lo zépis la fine bien, machin, la, ou rajout la viann. La, ou mèt sa in instan. É apré, in instan. Zis pou tourn in kou avan. Oui, oui. Sé lo gro piman, ouais. Ziska sa, nou nora in pé gro piman sra kui. Bon, alé. Alé, koman i va, sa, hein ? Nou koné. Ah, lé zoli, la, in ti poulé, la. Hein ? Néna in zoli ti poulé, hein. Ouais, in ti poulé. Koman i apèl sa ? Poulé fimé ? Poulé fimé. Sétadir kok la poul. Ah, ah, ah. In zoli ti poulé, lé bien, machin. La, ou lès ali kontinié kui in pé dan lo, ah, bon, la fin, lé prèsk kui, non ? Ouais, sé fini, la. Ah oui. Atann, moin mèt in ti pé mon... La, ou rajout lo gro piman dési. É sa, ou tourn ou pa, sa ? Moin, sé in ti pé, ti pé, ti pé, ti pé, in pé, non ? Ouais, ouais. Apré, ou lès in ti pé, konmsa, li sra zis o dési. Ouais. Non, mé sa fé in ti pla, konm nou lavé di, la. In ti pla, prézantasion du poulé fimé. Ah oui. Alor, koman ou la di, la ? Di amoin, rakont amoin in istoir la dsi, la. Rakont amoin in istoir. Ouais, poulé fimé, koman la arivé ? Ah. Ba, ou koné ke moin, poulé fimé, sé vréman in viann ke mi ador. Ah ouais ? Ouais. É sirtou konmsa, an kari, hein. Ouais. Bon, frit osi i pas bien, ouais, mé an kari i pas mié. Donk la, ma gout in kou la vot, ma voir si lé bon. Mi va gout in kou la vot. Bon, bin, mi koné pa. Lo sos, mi koné pa. Bon, nou va gouté, la. Bon, lo goutèr. Ba, ou va fé lo goutèr parske la, amoin, mi gingn pa gouté. Bon, de sèl, tout lé bon. Sé bon ? La sos lé bon, lé bon, alor. Ah oui, sa, sé bon. Sa, sé bien. Donk la, ou rajout lo gro piman a la fin, konmsa, zis pou, é in ti pé krokan. Ouais. Gro piman krokan. Ah, zis lo bann grin, tout dedan, pa grav, sa. Ah, ah, bon. Lo ti grin, la. Ouh la la. Ah. Voilà lo ti kari. Lo ti pla, sa, sé ti pla de dégustasion, sa. Ouais, ti pla poulé fimé, prézantasion. Prézantasion poulé fimé. Dakor. Jean-Claude, bien manzé. Jean-Claude lé loin, la. Li la pa ni manz sa, li. Atann. Voi ke li lé pa la, la, hein. Nou manz bien, nou.